قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. العالمين. اللهم صل على محمد نبيك وإبراهيم خليلك وعلى جميع أنبيائك وأصفيائك من أهل أرضك وسمائك، عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ассаламу алейкум, гьайырлы къардашлар. Аллагь буюрса, бугюнгю ваъза-насигьатым Абу Жагьалны уланы Икриманы гьакъындан болажакъ. Къуранда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. صدق الله العظيم. Къуранда Аллагь айта: «Сен айт, я Мугьаммад алейгьиссалату вассалам, гьей мени гьатдан озгъан, дазудан оьтюп, оьзюню нафсына гюнагь этген мени къулларым», — дей Аллагьу Таала. «Гюнагь этген адамлагъа мени къулларым деп айт сен», — дей Аллагь. Аллагьны рагьмусундан сиз умут уьзмегиз. Аллагьу Таала бары да гюнагьлардан гечеген Аллагьдыр деп шулай айт деп айтып, Къуранда Аллагь бизге билдире. Бу Къуран аят, бек гючлю Къуран аят. Аллагьу Таала бизге, Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа таба рагьму этип бизге билдире Аллагьу Таала: «Сизин этген гюнагьларыгъыз бар эди буса, сизин бары гюнагьларыгъызны гечип къояман, къолларыгъызны йиберип къоймагъыз. Этген хаталарыгъыз бар буса, гюнагьларыгъыз бар буса, Аллагьгъа тилегиз, гечсин», — деп айтып деп, Аллагьу Таала оьзюню рагьмусу, эркинлиги, генглигин билдире тура, къардашлар. О саялы Къуранда да айта Аллагьу Таала: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Гьали Мугьаммад алейгьиссалату вассаламдан таба Аллагьу Таала бизге оьзю рагьмусун билдирди. Мугьаммад алейгьиссалам уллу ниъмат. Къуранда да айта: «Биз сени йибермедик, — деп айта Аллагьу Таала Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа, — бары аламлагъа, инсанлар болсун, жинлер болсун, бары махлукъатгъа рагьму этип тюгюл эсе». Гьали биз бугюн шу Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны, Абу Жагьалны уланы Икриматны, пайхаммар асгьабасыны хабарын айтмакъ булан биз англажакъбыз, нечик Мугьаммад алейгьиссалату вассалам гелмек булан Аллагь бизге нечик уллу рагьму этгенин биз англажакъбыз шу хабарны насигьат этмек булан. Гьали Мугьаммад алейгьиссалату вассалам халкъны ислам динге чакъырагъан заманда бу Икримат деп айтагъан яшгъа бир 25 йыллар, 28 йыллар болгъан яш болгъан бу. Бу Абу Жагьал да, муну атасы, бусурманланы биринчи душманы болгъан. Баягъы атасы бусурманлагъа къаршылыкъ этип, олар атамны разилигин алайым деп айтып, атамны сююндюрейим, атамны юрегин къувандырайым деп айтып, атасына тынглап, нечакъы боламса да бу Икримат да, уланы да бары душманлыкъны этди дей бу гиши. Башда ислам динге гиргинче шулай душманлыкъ этген, артда Мугьаммад алейгьиссалам рагьмусу болуп, гючлю кюйде ислам динге пайдасы тийди дей бу Икриматгъа. Бу Икримат оьзюню заманында Къурайш тухумну ичинде лап да сыйлы, лап да асил, лап да бай ожакълардан болгъан. Маккадагъылар шоланы ожагъында да бек тынглай эди. Мугьаммад алейгьиссалам тайпа тухумуна тынглайгъан эди, башгъалар тайпа тухумуна тынглайгъан эди. Буланы тухумунда шулай сёзю тутулагъан белгили тухум болгъан. Тек оьзюню атасына тынгламакъны гючлюлюгюне бу ислам динни къабул этмей эди. Гьалигилер бола чы, къардашлар. Яшы намазлар табарымыз, бир-бир адамлар бола, ола вагьабист болуп къала деп айтып къоркъуп, яшларын къоймай заман. Шону йимик атасы да Абу Жагьал да къоймай болгъан ислам динге гирмеге. Бу, муну тенглери, мисал учун, Саъд ибну Вакъкъас да, Мусъаб ибну Умайр да, шулар, шулай сыйлы адамлар да Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны динге чакъырмакълыкъны гёрген заманда ислам динни къабул этди дей. Болмагъа да ярай, къардашлар, булар ислам динни артда къабул этмекни себеби булай. Шулардан таба, Абу Жагьалдан таба, Икриматдан таба бусурманланы иман динин тергей болгъан буса да ярай Аллагьу Таала. Шо себепден олар ислам динни артда къабул этген буса, ким биле. Не зат болса да, шолар геч къабул этди дин, ислам динни. Гьали бу Икриматны гьакъында айта китапларда. Бу бек къоччакъ, бек ябушагъан. Оьзюню заманында жагьил уланлар арасында лап да къоччакълыкъгъа, къаттылыкъгъа айтылгъан шулай улан эди деп айта. Шончакъы да атасына гьюрмет эте болгъан, ислам дининде болмай, гавур болса, капир болса да. Олар, мен шу атамны юрегинде тутгъан дертин болма къоймасман, шуну юрегинде тутгъан гьар бир яхшы мурадына етишдиремен деп айтып, нечакъы капир болса да, атасы къаршы чыгъагъан адамлагъа бу да гючлю кюйде къаршы чыгъып, дагъы бирев де айтып болмас кюйде, гючлю кюйде бусурманланы къыйнай болгъан, гьатта къыйнай, къыйнай туруп тоймай деп айта. Бир-бирде атасы этип болмайгъан, гюч етишмеген ерлер бар эди буса, олар атам этмеге сюйген эди, шу ишни этип де болмады атам. Олар атам сюйген затны этермен деп айтып, шо ишни артына чыкъмагъа чыгъып, бусурманлар таза шо бек къыйнады деп айта. Гьатта айта, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам Макка шагьарны алгъан заманда айта болгъан дей: «Сизге дав этип, сизге къаршы чыкъгъан адамланы чыкъмаса оьлтюрмессиз, чыкъгъанланы оьлтюрерсиз», — деп айтды дей. Амма дав этсе де, этмесе, шо Икриматны къоймаса, шону оьлтюрюгюз деп айта эди Пайхаммар алейгьиссалам. Ким айта бу сёзню? Муну айта Мугьаммад алейгьиссалам. Бары аламлагъа рагьму болгъан Мугьаммад пайхаммар айта, Икриматны гёрген заман оьлтюрюгюз деп айта, шончакъы да душман болгъан гючлю. Гьали булар Бадр деп айтагъан къазават бола. Бадр деп айтагъан къазават болгъан заманда муну атасы Абу Жагьал сёз берди. Оьзлени ханчлары болгъан Узза ва Лат деп айтагъан. Шо ханчларыма ант этемен, мен Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны шу давда утмасам, ур болмасам, Маккагъа гелмежекмен деп айтып ант берди. Ханчларыма ант этгенден не пайдадыр, къардашлар? Бу дав этме башлагъанча алдын уьч гече, уьч гюн узагъында бу Абу Жагьал кёп тюелени соймагъа союп, кёп чагъырлар эшитдирип, кёп йыбав этген, къатын гишилери болгъанлар йырлайгъан, оланы йырлатгъан, бийиген къатынлар болгъан, оланы бийитген, уьч гече, уьч гюн узагъында гючлю кюйде йыбав этди дей. Уьч сутка битген заманда эртенине бу Абу Жагьал да, олар атама кёмек этейим деп айтып, атасы якълап ябушагъан уланы Икримат да шо гюн гючлю кюйде бусурманлагъа къаршы болуп душманлыкъ этди. Гьатта Аллагьны къадарына бирев де утуп да болмай, алдына чыгъып да болмай. Бу давда буюргъан бусурманлагъа ур болмагъа. Бу давда атасыны оьлеген кююне гёре уланы, атасын оьлгюнче алдын айтагъан сёзлерин эшите. Атасын оьлтюрген адамларына гёре, оьзюню гючю де ёкъ, бусурманлагъа утдуруп, Маккагъа къачмагъа борчлу бола. Давда къалгъан атасыны сюегине гёре, атасыны сюегин Макка шагьаргъа апарып болмагъангъа бирден бир юреги ярылып, бек къыйналды Икрима. Мугьаммад алейгьиссалам асгьабаларына айтып, шу Абу Жагьалны уланын Бадр къазаватда болгъан ерде бир къую болгъан, шу къуюну ичине ташлап, уьстюнден къайыр да тёгюп, шу кюйде гёмдю. Шундан сонг бу Икриматны бек алышынды дей. Бирден бир бек ачувланды, душманлыгъы гючлю болду бу Икриматны. Къайда барса, не ерге барса, шу питнени отун, давну отун ягъып юрюй эди деп айта. Гьали арада заман гетген заманда Угьуд деп айтагъан къазават бола. Бу Угьуд къазаватда Мугьаммад алейгьиссаламны дадасы Гьамзат шагьит болуп оьлген заман. Бу Угьуд деп айтагъан къазаватгъа чыгъагъан заманда бары да шу мушриклени жыйма жыйып, арапланы арасындагъы гючлю кюйде гьазир болма да болуп, булар дав этмеге чыкъды дей. Угьуд деп айтагъан тавну къырыйына. Ондан чыкъгъан заманда буланы артына тюшюп кёп къатынлары бар эди деп айта. Къатынланы къоллары теплерде болгъан. Теплеге ура туруп, къатынлар да сарнай болгъан, назмулар охуй болгъан. Эй, Макканы игитлери, сиз къоркъмагъыз душманлардан, вёрегиз, вёрегиз, къачып кукайлар болмагъыз деп айтып, шоланы кистире туруп, шулай токътай эди деп айта къатынлар артындан. А бу оьзлени эрлери буса Пайхаммаргъа да, ону асгьабаларына къаршы кюйде дав этген. Шу давда Аллагь бусурманланы сынама сююп, Угьуд къазаватда бусурманлар утдура, гавурлар уруп бола. Бу болгъан затда бек къанлы деп айта. Гьали шу давгъа чыкъгъынча алдын Халид ибну Валид деп айтагъан гиши, Валид уланы Халид, онг якъда аскерни башын тутуп дав этген. Сол якъда аскерни башын тутуп, бу Абу Жагьлны уланы Икримат да гючлю кюйде дав этди деп айта. Шу давда кёп зулму этди, кёп зиян этди, кёп халкъны къырды дей бусурманлар. Шу эки де улан. Гьасили калам, бу давда утдургъан заманы булар къанып, Макка шагьарны уллусу Абу Суфьян Пайхаммаргъа, асгьабалагъа барып къычыргъан: «Шу Бадр къазават болгъан заманда бизин адамларыбызны сиз де оьлтюрген эдигиз. Гьали бу Угьуд къазават болгъан заманда биз де сизин адамларыгъызны оьлтюрдюк, гьали тенг болдукъ биз», — деп айтды. Бугюн шо гюн сыйлы болду деп айтып, бу сёзлени айта. Бу сёзлерден сонг арада заман гете, къардашлар, дагъы да Хандакъ деп айтагъан къазаватда да бу Абу Жагьалны уланы Икрима муна ортакъчылыкъ этди деп айта. Бу хандакъ деген сёзню маънасы татавул, окоп. Уллу татавул къазгъан болгъан, душманлар гелген заманда душманлардан сакъламакъ учун. Шо татавулну, шо окопланы байлаву болгъан саялы хандакъ деген сёзню къойду дей шо давгъа. Хандакъ деп айтагъан къазаватгъа хандакъ деп айтагъан атны къойгъан. Гьали булар бусурманлагъа чапгъын этип гелген заманда Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа да, ону асгьабаларына гюч этип болмайгъанына юреги ярылып, бу Икримат атны уьстюнде чаба туруп, татавулну бир янын, бир янын атылып чыкъмагъа чыкъгъан. Ону артында бир нече капирлер де чыкъды дей. Шонда гючлю дав этип, бары капирлени оьлтюрген бусурманлар. Гьаран-малакъ къачып къутулду дей шондан да Икрима. Шулай гючлю душманлыкъ этген, къардашлар, бу гиши. Ахырда да бу Макка шагьарны алагъан заманда бусурманланы санаву кёп бола. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам асгьабаларын барын да жыйма да жыйып, Аллагьдан яна буйрукъ да болуп, «Лаббайк Аллагьумма лаббайк, лаббайк ла шарика лак лаббайк» деп айтып, лаббайклар салаты, такбирлер салаты, бары минглер булан асгьабалар Макка шагьаргъа гирген. Шо заманда къайпанмагъа деп айтып, Абу Жагьалны уланы Халид ибн Валидни къырыйына салмагъа салып, бир нече адамланы артына салмагъа салып, Макка шагьарны бир-бир орамларында да яхшы бир дав этип, шонда утдурма утдуруп къайтгъан. О заман ойлашды: «Валлагь, мен дагъы булагъа гюч этип болмасман. Мен Макканы къоюп къайтмасам ярамажакъ», — деп айтып, шулай затлар, шулайлыкъ булан бу къайтды деп айта Икрима. Йеменге къайтмагъа деп айтып ойлашды. Гьали бу вакътиде, къардашлар, Икриматны къатыны да, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны жадасы Гьамзатны оьлтюртген Утбаны къызы Гьинд де, онунда дагъы да 10 къатын да Мугьаммад алайгьиссалату вассалам янына барды деп айта. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам уьюнде болгъан, ону эки де къатыны да бар эди деп айта. Дагъы да Патимат Загьра да болгъан, башгъа ят гиши тайпалар да бар эди деп айта. Пайхаммар бетине бегитип, эдепли кюйде гийинме гийинип, Мугьаммад алайгьиссалам янына гирди дей бу. Гьинд де, Пайхаммарны жадасы оьлтюрген къатын гиши де, ва о Абу Жагьалны гелини де, уланы къатыны да. Гирген заманда бу Гьамзатны оьлтюрген къатын гиши айтды: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси». Гьали къарагъыз, къардашлар. Биринчи Макка шагьарны ичинде лап да уллу душманлардан бириси гелип, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам янына гелип айта: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси», — деп айта. Неге тюгюл эсе, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам гертилик болгъан. Шонча уллу душманы муну гертилигин гёрген заман, «Я Расулаллагь», — деп гелди деп айта. Гьар бир макътавлар болсун Аллагьу Таала, Аллагьу Таалагъа, оьзю напсына деп айтып сайлагъан оьзюню динин, ислам динин халкъ арада загьир этген саялы, ачыкъ этип шу ислам динин оьр этген саялы Аллагьгъа макътавлар болсун деп айтып, шулай арив сёзлер айтгъан. «Мен де сени янынгъа гелгенмен тилей туруп», — деп айта. Кёп гюнагьы бар шулай бу къатынны. «Тилей туруп гелгенмен, геч», — деп айтып. «Сен де, мен де, бизин де арабызда къардашлыкъ да бар», — деп шу сёзню айта туруп, «Мен бусурман да болдум, Аллагьгъа да иман да салдым», — деп айтып, бу сёзню айта туруп, бу Утбаны къызы Гьинда, Пайхаммарны жадасын оьлтюртген къатын, бетиндеги шаршавун тайдырып, Мугьаммад алайгьиссаламгъа айтды: «Мен шу Утбаны къызы Гьиндман, сени атангны къардашы Гьамзатны оьлтюртген шу Гьиндман», — деп айтды. Гьали бизде болгъан буса, къардашлар, олар къылычларын сувурма сююп, башын гесежек эди шу ерде. Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа къарагъыз. Шо къатын ислам динге гирген саялы, бусурман деп айтып, шо бусурманлыгъына гьюрмет этип, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айтды дей: «Маргьаба, маргьаба, хош гелдинг, Гьинд, яхшы гелдинг», — деп айтып, эпси арив татли къайдада муну къаршылады деп айта Мугьаммад алайгьиссалату вассалам. Муну гертилигин гёрген заманда Гьинд бирден-бир юреги муну исинген, бирден-бир юреги йымышады деп айта. О заман Гьинд айта бугъар: «Я Мугьаммад алайгьиссалату вассалам, гьали болгъунча сени ожагъынга менден артыкъ яманлыкъ ёрайгъан адам дюньяны ичинде ёкъ эди. Гьали мен бугюн эртен этдим», — деп айта. Эртен этген дегенде, Пайхаммарны гертилигин гёрюп тура чы дагъы бу. «Бугюн мен эртен этдим. Бугюнден башлап сени ожагъынга яхшылыкъ ёрайгъан мен бир ожакъгъа да ёрамасман», — деп айта. Бу сёзлени айтып, бу да ислам динге гире. Муну Икриматны къатыны да гелди деп айта Мугьаммад алайгьиссаламны янына. Бу къатыны да айта: «Я Расулаллагь, мен де ислам динни къабул этдим. Мен де бусурман болдум. Тек мени эрим сенден къоркъуп къачгъан Йеменге багъып. Ярай буса, сен сёз бер магъа, эрим эгер Макка шагьаргъа къайтса, шону оьлтюрмежекмен деп айт, сёз бер деп айтды. О заман бу Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта: «Сени эринг Макка шагьаргъа гелсе, мен шону оьлтюрмежекмен», — деген. Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны бу сёзлерин алып, бу къатын ёлгъа чыгъа. Оьзюню эрин, жагьаннемге бара турагъан эримни къутгъарайым деп айтып, ёлгъа чыгъа, жагьаннемге тюшюп къалмасын деп айтып. Гьалиги заманда бир-бир тиштайлыкъ къалар булар, къардашлар. Уьюнде эри ичсе де, тартса да, къулагъы да гелмей, жагьаннемге тюшюп, къайда гетип къалсын, къайда сюйсе де гетсин деп айтып къоя. Бу ерде буса бу къатын, улан, эрим жагьаннемге бара къалмасын деп айтып, ёлгъа чыкъды дей сапаргъа. Гьали сапаргъа чыкъгъан заманда муну къырыйында бир къул адам да болгъан. Бу къатын гиши намусуна тиймеге сюйген буса ярай, бу китапларда эсгергенге гёре, бу нечик де о къуллардан къутула, муну къулну таныйгъанлар байлама байлап, олар гелгинчеге сакълагъа деп айта бир уьйде Макка шагьарда. Гьали бу Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны бу сёзюн алгъан заманда бу къатын эрини янына барды. Эрини янына Тигьама деп айтагъан бир уллу денгиз болгъан. О заман уллу оьзенлеге денгизлер деп де къоя болгъан. Шо денгиз янына гемени еси, лодканы еси булан сёйлей болгъан деп айта бу Икрима. Бу сёйлеген заман бу айтгъан: «Улан, шу сувну аягъына мени чыгъарсанг, магъа бек арив кёмек болажакъ, ярай буса чыгъар», — деп айтды деген заманда, бу лодканы еси айта: «Сен юрегингни таза этсенг, мен сени чыгъараман», — деп айтды. Олар акъча бер, рушват бер деп айтмагъан. «Бусурман болсанг, мен сени чыгъарарман», — деп айтды. Бу юрегинг тазаласанг, чыгъарарман деген. Юрек тазаламакъ не затдыр деп айтып сорагъан заманда бу айтгъан: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан абдугьу ва расулугьу», — деп айтып, ислам динге гирсенг, чыгъарарман деген. Бу да Икримат да айтгъан: «Я, мен ислам динге гирмеслик учун тюгюлмю шунда энни чыкъгъаным мен, даражаларым?» — деген. Бу сёзлени айтагъан эшитген заманда муну къатыны гелип Икриматгъа айтгъан: «Мен дюньяда бары халкъгъа яхшылыкъ ёрайгъан, оьзюню арасында арив, гючлю кюйде къардашлыкъны юрютеген Абдуллагьны уланы Мугьаммадны янына гелгенмен», — деген. Шо Мугьаммад алайгьиссалату вассалам да сёз берди: «Эгер де сен Макка шагьаргъа гелсенг, сени оьлтюрмежекмен», — деп айтды. О заман эри, бу Икримат тамаша болуп айта: «Шону авзундан сен оьзюнг эшитдингми?» — деп айта. «Магъа Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта туруп, оьзюню авзундан эшитдим», — деп айта. Тамаша болуп айта: «Шону авзундан сен эшитдингми?» — деп айта. Тамаша болмаймы дагъы? Онча бусурманланы къыргъан адамгъа биринчи душман деп турагъан адам шу сёзню айтгъан. Шо Мугьаммад алайгьиссалату вассалам шулай айтгъан деп айта, шону гертилигин билмеге билип, Макка шагьардан Мадинагъа гелмеге рази болгъан. Баягъы бу къатынны намусуна тиймеге сюйген къулу да баргъанын онда оьлтюрдю дей. Баягъы ислам динге гирмеген, гьарам-гьалал да билмей бу. Артсонг Макка шагьаргъа баргъан заманда Мугьаммад алайгьиссаламны янына, бу ерде бек ажайып уллу муъжизат бар, къардашлар. Мугьаммад пайхаммарны уьстюне Икримат гелмеге, гелгинче алдын Мугьаммад алайгьиссалату вассалам асгьабалар янына токътама токътап, гьали мен сизге хабарлайгъан йимик, Мугьаммад алайгьиссалам айта болгъан: «Саятикум Икриматун муъминан ва мугьажиран ва ла тасуббу абаагьу ва инна сабба маййит юзни гьайян ва ла яблугъу маййит». Садакъа Расулуллагь. Сизге, сизин къырыйыгъызгъа Икримат гележек деген Пайхаммар алайгьиссалам. Иман салып, Аллагьны герти этип гележек, гьижра этип, йыракъдан гележек сизин уьстюгюзге Икримат. Шо Икримат гелген заманда вёрегиз шону атасын Абу Жагьлны сёгюп къоймагъыз деп айтды дей. Оьлген адамланы айтып, эсгерип, оьлген адамланы сёксе, къырыйындагъылар къыйнала, инжине деген. Ай, Абу Жагьлны сёксе, уланы инжинежек деген. Амма сиз айтагъан сёгюшмеклик оьлген адамгъа етишмей, оьлген адамгъа онда бир зат да болмай деген. Шо душман уьстге гелгинчеге Мугьаммад алайгьиссалату вассалам шо душманны ягьына, намусуна тиймесин учун шу сёзлени айтды. Гьали Икримат геле. Икримат гелген заманда Мугьаммад алайгьиссалату вассалам сююнмекни гючлюгюне эре тургъан, гьатта уьстюне абасы да тюшдю Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны. Шону уьстюне бармагъа барып, арив кюйде къолуна алып, оьзюн тёрге де олтурма олтуртду, экиси де бирче олтургъан. Олтургъан заманы, муну гертилигин гёрген заманы, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны гертилигин гёрген заманы Икримат чыдап болмай къайтарып эре турду деп айта. Я Мугьаммад алайгьиссалату вассалам, сен мени бир чакъырма сюесен, не затгъа чакъырма сюесен?» — деген. О заман Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта: «Мен сени чакъыраман, ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан абдугьу ва расулугь». Ай, Аллагьны, пайхаммарны гьакъ этеген бирликге чакъыраман, ислам динге чакъыраман деген. О заман муну гертилигин гёрген заманда Икрима тоюп болмай дагъы да айтды: «Я Расулаллагь, валлагьи, я Расулаллагь, бир де сени мен гёрмегенмен яман затгъа чакъырып, яхшы затгъа болуп тюгюл сени бир де гёрмедим, я Расулаллагь», — деди. «Сен гиччиден берли биз сени бары да таныгъанбыз, яхшы адам болуп, герти адам болуп таныгъанбыз, я Расулаллагь», — деди. Бу сёзлени айтмай боламы, къардашлар? Минглер, Мугьаммад алайгьиссалам, дёрт ян аскерлер де бар. Мугьаммад пайхаммар авзундан сёз чыкъгъанындан о Икриманы параламагъа гьазир, къардашлар. Гючю де бар буса, шогъар зулму этип болагъаны этип бола буса да, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам шонда рагьму этип шу сёзлени айтды дей. Муну гертилигин гёрген заманда бу сёзлени айтды дей бу да. Гьалиги заманда къарагъыз, къардашлар, Мугьаммад алайгьиссалам арив сёзюнден гьатта биринчи уллу душманны ислам динге чакъыргъан. Гьалиги заманларда бола, бу адам бусурман тюгюл, бу адам капир, бу адам мушрик, бу адам терс юрюй, яда буса намаз тюз къылмай деп айтып, Кизлярда болгъанда йимик автоматланы алма ала, пулемётланы алма ала, уруп оьлтюрюп авландыра, къардашлар. Эгер де Мугьаммад алайгьиссалату вассалам Икриманы уьстюне гелген заманда бичакъны, хынжалны уруп оьлтюрген эди буса, шону къатыны ислам динге кёмек этер эдими? Къырыйындагъы Утбаны къызы Гьинда ислам динге кёмек этер эдими, къардашлар? Муна шу къайдада ислам динни яймагъа тарыкъ. Шо саягъа, шу къайдада ислам динни яягъан саягъа тюгюлмю, къардашлар? 18-нчи, 20-нчы йыл заманда Умар асгьаб халифатлыкъ юрютюп турагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабалары Дербентге гелген. Шулай Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айтагъан затлар къанмай болгъан бу Икрима. Гьатта бу айтгъан: «Я Расулаллагь, биз къайда сагъа къаршы ябушгъан бусам, къайда сени намусунга тийген бусам, къайда сагъа тийген аччы сёзлер айтгъан бусам, я Расулаллагь, ярай буса, сен Аллагьгъа тиле, Аллагьу Таала мени гюнагьларымны гечсин», — деп айтды. О заман Мугьаммад алайгьиссалату вассалам башлады деп айта: «Я Рабби, есим Аллагь, нагагь шу Икрима магъа къайда къаршы чыкъгъан эди буса, магъа зулму этген эди буса, магъа чатакъ салгъан эди буса, магъа гьар бир яман зат этген эди буса», — деп айтып, гьар бир этген ишин тутуп, атын шулай, шулай, шулай деп айтып, атын тутуп, шонда Аллагьым, сен геч деп айтды дей. Гьатта Мугьаммад алайгьиссалату вассалам Икриматгъа айтгъан: «Гьей Икримат, сен магъа не зат сюйсенг тиле, сен тилегенни берермен», — деген. Бу сёзден сонг баягъы Икриматны иманы, дини гючлене. Алда нечик айта болгъан, къардашлар? Икримат оьлсе, бары да бусурманлар ял болажакъ эди. Къазаватлар, давларда отарчылыкъ этеген заманда Икримат оьлюп къалса, бизге не болур? Бары да бусурманлар къыйналар деп, шулай къыйналар эди. Къыйнала болгъан Икримат саялы. Шулай бек динге де берилди деп айта бу гиши. Ахырда бир оьзюню бир этген ишин айтып эсгерейим. Бир керен Икримат олтуруп турагъан заманда Аллагьны Къуран бетине салмагъын салып айтгъан: «Китабу Рабби, бу Къуран мени есим Аллагьымны китабыдыр. Ва каламу Рабби, бу Къуранны ичинде язылгъан каламлар, сёзлер мени яратгъан есим Аллагьымны сёзлеридир». Ва гьува ябки мин хашятиллагьи. Бу Икримат да Аллагьдан къоркъуп йылай эди. Я Аллагь, Аллагьу Таала барыбызгъа да насип берсин, я Аллагь. Шу Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айтагъан кюйде динни яймагъа да, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны динин юрютмеге Аллагь барыбызгъа насип этсин. Шунда насигьатны битиремен. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.